Muy buenas a todos, chicos y chicas, aquí Dan, volvemos a darle cañita a los gameplays. En este caso os traigo el juego Sonic 1 para la consola Game Gear, la portátil de SEGA. Y si os parece vamos a darle cañita, ¿vale, chicos?
Pues nada, guapetones, me desmuteo ya. Como podéis ver, nos hemos finalizado el gameplay. Espero que os haya gustado este juego. La verdad que ya sabéis que soy súper fan tanto de Super Mario como de Sonic. Y no quería empezar el año de otra forma que no fuera trayéndoos un Sonic o un Mario. O sea que quería empezar este nuevo año trayendo algo chulo. Y la verdad que espero que os guste este gameplay. La verdad que es un juego que está muy chulo. Y nada, no quería olvidarme de desearos a todos felices fiestas, feliz año. La verdad que espero que este año 2023 sea mejor que el 2022 para todos. Y nada, gente, muchísimas gracias a todos por vuestro cariño y por vuestro apoyo. De verdad, aún sigo con la voz tocada, la verdad que estoy un poco rayado ya con el tema, pero bueno, veo que mucha gente está como yo, o sea que debe ser el tema este de la gripe esta nueva que hay. Pero bueno, por eso no quiero hablar mucho en los gameplays, porque se me nota una voz un poco ronca y la verdad que no es muy agradable de cara a escucharme, ¿no? Y nada, guapetones, simplemente para acabar despidiendo el vídeo, ya sabéis, os mando a todos un abrazo enorme, un beso gigante y os deseo a todos de verdad unas felices fiestas, un feliz año. Change it.